Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 11, 2025, tlawngkai ni hnih zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Salai Yo Mang ih ṭongkam, Mungyo khuapi ah mino 30 tlun an kai. Ralhrang dokalh dingin thu an suah. KNU Brigade 1 ih ralkap 22 thubuai an tuahsak. KIA le ralhrang karlak kahcolhnak timi a dik lo ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Salai Yo Mang ih ṭongkam. Myanmar rampi zalennak hrang ruat in dothlengnak sualtu le ralhrang kawngsil sungin khuapi le hmunram tamzet la theitu Arakan Army AA ih Major General Htun Myat Nai telin Yakhai ralkap ULA, AA ṭuanvo neitu pawl le Chin Brotherhood cu hmunkhat ah tong aw in thuruahrialnak an nei. Cuih an thuruahrialmi sungah cun Myanmar rampi a zalen thei dan ding, dik lo zet ih thuneihnak latu ralhrang cimit a si theinak ding, Myanmar rampi sungah a dikmi federal democracy a um theinak ding, hmunkhat te ah ṭangtlang in ralhrang do awknak an fehpi ding thu lawng si loin, ramkhel thu le sumdawnnak thuhla pawl khal an rel thu Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yo Mang cun a sim. Chin ramkulh sungah hrambun in a tak ih ralhrang dotu le ralhrang kut sungin khuapi la thei rerotu Chin Brotherhood hruaitu pawl cu a liamcia October thla sungah Yakhai ram ah an tlawng. Yakhai ramkulh an tlawn lai ah Major General Htun Myat Nai telin ULA, AA ṭuanvo neitu pawl thawn hmunkhat te ah lungrualnak thawn thuruahrialnak an nei. A liamcia thla sungah khan ULA, AA hruaitu pawl thawn hmunkhat ah tong aw in thuruahrialnak kan nei. Thupi fun in thurelnak kan neihmi cu dothlengnak thu thawn pehpar aw in ziangtin ralhrang kan do ding, ziangtin operation kan fehpi ding, ziangtin khat le khat kan bawm aw thei ding ti le tufang ih ralhrang hmunram nawktu pawl thuhla a si. Ralhrang kan do dan ding pawl kan rel. Cuih tlunah ziangtin ṭhansonak kan hmu thei ding, ziangtin hna kan ṭuantlang thei ding ti le ramkhel thu, sumdawnnak thu ah ziangtin kan ṭuantlang ding ti pawl kan rel. Sumpai thu thawn pehpar aw in thurel tlangnak kan neihmi ah rampi ṭhanso dan ding lawng si loin harsatnak tongtu pawl hnenih bawmnak kan pek thei dan ding tiang kan rel. Kan miphun le kan ram ṭhansonak dingah a si. Thuneihnak latu pawl cun nikhat hnu nikhat Chin ram le Yakhai hlat aw dingin a ngah theimi lamzin hmangin an cangvai. Chin le Yakhai hi unau kan si. A naihniam aw temi kan si ruangah sumpai leilawnnak lamah ziangtin hna kan ṭuantlang ding timi thu kan relnak a si. ULA, AA pawl cun unau kan si vekin ziangtin khat le khat kan bawm aw thei ding ti thu in sut ih ULA, AA ṭuanvo neitu pawl ih in welcome dan le an mithmai ṭha in pek dan, in duhdawt dan pawl an langter. Dothlengnak sualtu pawl kom sungih hmin langsar an si vekin mi duhdawt an thiam. Ramkulh aiawh ih khualtlawngtu vek rori in in tuamhlawm. Tuiṭum Yakhai ram kan tlawnnak ah hin ULA, AA pawl in ramkhel thu ziangtin an fehpi, ziangtin hmalaknak an nei ti vek pawl khal kan va hmu in kan zing ngah, tiah Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yo Mang cun a sim. Mungyo khuapi ah mino 30 tlun an kai. Sakai ramṭhen Mungyo khuapi sungih umhmun khuar ralhrang pawl cun November ni 10 sun lawngah tualsung mino minung 30 tlun an kai, tiah khuasung mipi pawl cun November ni 11 sun ah an sim. Khuasung mipi pawl ih an sim dan vek a si le November ni 10 sun ah Mungyo khuapi ah ralhrang pawl cun innsang hmanmi mawṭaw pawl thawn tualsung mino pawl kaih dingin an hawl. Zanlam chim zawngah cetzung ihsin a ra tlungtu mino 10 hnak ih mal lo khal an kai. Mawṭaw thawn an kham hnuah an kai. Tuvek in ralhrang pawl sualsuai ih an cangvaihnak hi ni thum a kim thlang. Ralhrang pawl cu zinglam le sun ahcun nasa takin an cangvai lo. Zanlam hnu le chim zawngah tualsung mino kaih ding an hawl. Cuih tlunah ralhrang pawl cun Mungyo khuapi Tamatik lamzin ihsin saiṭuai thawn ratu pa farual minung pathum pawl cu a san zianghman um loin an kai. Pa farual pathum pawl cu saiṭuai thawn an ra ih ralhrang pawl in an kai. Innsang pa bik tla cu kum upa zet a si. An pa fathum in an kai ih khuilam ah an phur ti theih a si lo. Thuneihnak latu ralhrang pawl cu zinglam ihsin zanlam chim zawng tiang Mungyo khuapi sung hmun tinkim ah mino pawl kaih dingin an vak tawi. November ni 10 sun lawngah ralhrang pawl in tualsung mino minung 30 tlun an kai. Mino 30 an kaihmi pawl hi an hmin thawn kan nemhnget theimi pawl an si. Hmun dang khalah mino kaihmi an nei men thei. November ni 11 zinglam khalah hmunram nawk ralhrang pawl cun sualsuahnak thawn tualsung mino kaihmi an nei tiah kan thei. Ralhrang pawl cun Mungyo khuapi sungah a ngah theimi lamzin hmangin mino an kai. Mino pawl hrangah nuamawknak an tuahsak. Hlasak zuamawknak an tuahsak. Pu Puai tuahsak in mino pawl an lem. Cuih nomnak puai ih a rak suaktu mino pawl cu ralhrang pawl in a thupten an kai. Asinain tu cun a langhan in mino an kai vivo thlang. Myanmar ram pumhuap hmun tinkim rori ih ral an sun ruangah le an bikhiami mino an kaih theinak dingah ralhrang pawl cun a ngahmi lamzin hmangin mino an kai. An duhzat mino kaih ding an hmuh lo tikah pacang no tiang an kai. A hlan ahcun thusuahnak thawn mino an rak kai. Neta lam ahcun lamzin ih vak suaktu, rawl dawr ih totu, laphak dawr ih totu, zu dawr ih totu le lamzin kelkawm ih totu mino tiang an kai. Tu ahcun an duhdan vekin mino an kaih thei nawn lo ruangah ralhrang pawl le an kuthnuai ralthuam kai Pyusawṭhi, Pyituhsit le veng uktu pawl cun tualsung mipi umnak innsang tiang luhcilh in mino pawl cu an kai. Mino pawl dinhmun in kan umtlan dan le kan hoiher dan kan ralrin thiam zet a ṭul, tiah Monywa khuasung mipi pawl cun an sim. Ralhrang dokalh dingin thu an suah. Wa, Ṭa-ang, Mon mino pawl kom pawl kom aw in ralhrang pawl tuah dingmi hrilawknak an dokalh thu an suah ih, ramkhel langternak a simi ralhrang pawl tuah dingmi hrilawknak ah tel lo ding, dinpi lo ding, dokalh ding, cohlang lo dingin mipi an forhfial. Ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnuah ram pumpi ih mipi neihmi inn pawl urkangnak, vanzam bom thlaknak, ralthuampi kahnak, mipi pawl thahnak, thawngthlaknak, hremnak tindan a buartertu ralhrang pawl ih tuah tummi hrilawknak thuhla ah Wa mino au aw, Ṭa-ang tlawngta le mino pawl kom pawl, a ṭhangsomi Mon mino pawl kom pawl kom aw in tuvek in thusuah an tuahmi a si. Ralhrang pawl ih an thuanthu zate ah an tuahmi hrilawknak hmuahhmuah cu anmai thuneihnak hmun ringring ding le dan vek ih cang dingah pehzom in an kilkhawi theinak ding, tlangpar ralthuam kai pawl karlak ah hmuhthiam awk lonak suakter in ṭhenṭhekternak le ram tinkim pawl kom pawl bum thei ding cu an tumtahmi a si, tiin an sim. Cuih tlunah ralhrang pawl ih hrilawknak cu anmai pabalmi dan buarternak pawl a zaten hrial dingah 2008 dan hrampi pawl tuahsal ding le Federal Democratic Union tuah ding cu an dokalh ruangah Munkhama vengkom, Wa, Ṭa-ang, Mon mino pawl dinhmun in nasa takin kan dokalh a ṭul, tiin thu an suah. Ralhrang pawl ih tuah dingmi hrilawknak ah tel hrimhrim lo dingin mipi kan lo forhfial duh. Hi zin hi a dikmi democracy zin diktak a si lo. Ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnuah mipi pawl parah siarcawk lomi dan buarternak a phunphun in dan an pahbal. Culen ralhrang pawl hi a dik lomi eiruk a hmangmi acozah an si. Cuih uknak dan pawl cu official zet ih tuah dingah timtuahnak thawn dinmi a si. Ramkhel lam langternak men a si tiah ka sim duh, tiin Voice of the Young thusimtu cun a rel. Ralhrang pawl ih hrilawknak dokalh hi tufang ah thazaang a cakmi dothlengnak tuahnak pakhat a si thu khal mipi pawl in theithiam hai seh ti kan duh zet, tiin a sim. Tufang a lem hrilawknak dokalh hi mipi dothlengnak le a dikmi federal democracy ram diktak dinsuah theinak ding zin pakhat in ka hmu. Mipi zate in dingfelnak, tluktlangnak le zalennak hrang hnget zet in dingtlang in lungrual zet ih um ding khalah ka lo forhfial duh hai. Mipi lungrualnak hi uknak ṭha lomi dokalhnak hrang lamzin ṭha bik le hriamhrei ṭha bik a si ti khal sim ka duh. Ramsung ramleng ramkhel party pawl, tlangpar ralthuam kai pawlkom pawl, pawlkom dangdang pawl le ramkhel palai pawl zate in ralhrang pawl ih tuah dingmi a lem hrilawknak ah tel lo dingin a forhfial hai. Ziangahtile himi hi 2008 dan hrampi a siattu mipi dothlengnak tuahmi le federal democracy pawlkom diktak tuahmi ngah theinak thawn a kalh awmi a si. China cozah telin ramtin acozah pawlkom pawl le ramleng ihsin sumhram phumtu pawl in ralhrang kawngsil hrilawknak ah thiamnak lam bomnak, tuamhlawmnak, hnaṭuantlangnak le bomnak pawl pe lo ding khalah ka forhfial bet duh sal. Ramtin dinhmun in ralhrang thuneihnak dokalhtu mipi cangveinak le dothlengnak pawlkom pawl thawn hnaṭuantlangnak le theithiamnak karhter ding khal in dilngennak an nei. Tufang dothlengnak tuahtu thazaang pawl ih an tumtah bikmi cu federal democracy dinsuah ding timi hnuai ah Wa, Ṭa-ang le Mon miphun mino pawl cu lungrual zet in ralhrang thuneihnak a rei theimi ziangvek thil tuahnak pawl khal kan dokalh thluh ding a si, tiah thusuah an tuah. KNU Brigade 1 ih ralkap 22 thubuai an tuahsak. Karen National Union, KNU, Brigade 1 Tathung District Chairman Padu Saw Sung min telin minung 22 pawl cu ralhrang ralkap pawl in hrilawknak hnaihnawktu an si, tiin Tathung peng Tingsik palik sakhan ah hrilawknak upare Section 23 khakhua in thubuai an tuahsaktu ralhrang pawl in an phuang. November ni 5 sun ah KNU, Karen National Union, Dutathu District in December thla sung ih an tuah dingmi hrilawknak siatsuah ding ih thusuah an tuah vekin KNU, Karen National Union, Dutathu District Chairman Padu Saw Min tel in minung 22 pawl cu Tathung peng Tinge palik sakhan ah Pazau 154, 2025 kum hrilawknak siatsuahnak ih kilhim awknak dan le dunsaksin 23 khah khuai in thubuai tuahsak an si tiah ralhrang pawl cun thu an than. Ralhrang pawl ih thubuai an tuahsakmi hrilawknak kilhimnak upadi saksin 23 khah khuai cu 2025 kum party tinkim democracy general hrilawknak tuah dingmi siatsuah dingah tumhrim nei ih thusimnak, campaign tuahnak, duhphorhnak tuahnak, cangannak, poster tarnak tivek pawl an kham. Hi phihkhamnak pawl cu miburpi in an siatsuah a si len a mal bik kum 5 ihsin kum 10 tiang thawngthlak theinak saksin khal a si. September thla ni 24 sung khalah ralhrang ralkap pawl cun KNU Chairman Padu Saw Koi Thu Wui tel in sungtel minung 13, AA ralkap, Chinland Council sungtel minung 17 pawl cu ralhrang hrilawknak hnaihnawktu le dawnkhamtu upadi in thubuai an tuahsak thu khal thusuah an rak tuah zo. KNU Chairman Padu Saw Koi Thu Wui, Central hnaṭuan pawl tel in minung 13 pawl cu August thla ni 12 sun ah hrilawknak siatsuah ding ih thu an simnak pawl ruangah Hlaibawi khuapi palik sakhan ah thubuai an tuahsak tiah theih a si. Ralhrang pawl ih thubuai an tuahsakmi sungah KNU Chairman Padu Saw Koi Thu Wui, Padu Su Se Ke, Padu Dadu Mu, Padu Saw Hla Thun, General Saw Zaw Ni, Saw Taw Mala Taw, Padu Saw Law E Mu, Padu Saw E Kalu Se, Padu Naw Dada le Padu Saw Taw Ni, Saw Sa Pale Di Wan pawl tel in zate kom minung 13 an si tiah thu an suah. Cuvekin October thla ni 30 ni khat sun ah Makui ramṭhen Salin peng Pawngna veng ihsin Township Election Commission sungtel minung pakhat a simi U Te Ui Thun khal Salin khuapi in Simphiu Chun khuapi ah bike thawn a feh lai ah Suk le Ulan sung a thlen zong ah PDF pawl in an kai. Cui PDF pawl khal ralhrang pawl cun November ni 3 sun ah Simphiu Chun peng palik sakhan, Pasiau 13, 2025 kum hrilawknak hnaihnawk ih siatsuahnak lak ihsin kilhim awknak upadi saksen 24 khah khuai in thubuai an tuahsak tiah theih a si. Ralhrang pawl in thubuai an tuahsakmi Election Protection Law saksin 24 khah khuai cu hrilawknak commission sungtel pakhat in a hnaṭuan thei lonak ding ih phihsak awknak a si ih cui dan pahbal in sualnak tuah in a buartertu cu a mal bik kum 5 ihsin a tam bik kum 10 tiang thawngthlak theinak saksin khal a si. KIA le ralhrang karlak kahcolhnak timi a dik lo. Kachin ramkulh ah pengpi a tam sawn uktu KIO, KIA le ralhrang karlak ah kahcolhnak thuhla reltlangnak an nei ding timi thu cu KIO, KIA thuphuangtu Colonel Nobu in a dik lomi a si tiah a hnong. November ni 10 ah Yangon Khit Thit Media in KIO, KIA thuphuangtu Colonel Nobu cu exclusive in thil si dan an sutmi ah anih cun hitin a sang let. Ralhrang bu pawl cun October thla cem lam in an thok ih KIO, KIA le ralhrang karlak ah kahcolhnak nei dingin China ram ih bomnak in tong aw ih thureltlangnak nei ding an si thu a hmunram khal an hril zo tin thuhla phunphun pawl cu Telegram channel pawl, social media pawl ihsin vei le khat ah an tlang than. Cui thuhla pawl thawn pehpar aw in Yangon Khit Thit lam cun Colonel Nobu cu thusutnak kan tuah tikah anih cun keimah lam dinhmun in cu sim ding ka nei lem lo. Kan Central Committee lam khal in hi thu pawl thawn pehpar in khihhmuhnak zianghman an tuah lo. Tong aw in thureltlangnak an nei ding timi cu a theih khal ka theih lomi a si, tin a sang let. Tufang ah KIA le ralhrang karlak ah Bammo peng, Phakan peng tel in Kachin ramkulh sung ih peng pawl ah do awknak a suak rero lai. Bammo do awknak khal hi nitin a suak rero lai fang a si thu KIA thuthang hrampi pawl cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.